罗马书第5章第12节，我们讲到目前穆里呢指出几件事。第一，从第12节到第21节呢，有着一种的群体认同关系 solidaric relationship， 就是说所有人类都在亚当里面，亚当是头，我们都与亚当认同的。另外一个就是所有在基督里的人都与基督认同首先有这两个群体认同关系，上帝是根据这两个群体认同关系来管理全人类的，这个是第一件事情。第二件事情是第12节呢，是讲两件事，一件是罪怎么进到世界的，怎么进到人类的世界的，答案是就这一个人，而且是一个人亚当他所犯的罪。第二件事情是罪和死是怎么骗满了世界的，怎么渗透的骗入了全人类的，答案是因为众人犯罪 in that all sinned， 中文是因为众人都犯了罪。我们再读一次英文和中文。第12节 Therefore, as through one man sin entered into the world and death through sin, and so death passed unto all men, for that all sinned. 中文，这就如罪是从一人入了世界，死又是从罪来的，于是死就临到众人，因为众人都犯了罪。新译本，正好像罪借着一个人入了世界，死又是从罪来的，所以死就临到全人类，因为人人都犯了罪。那问题是，这个人人都犯了罪是什么意思呢？下面穆里要用很长的篇幅来解释，不是因为每一个人犯了具体的罪，所以只临到全人类的。他说我们不可能从柏拉救跟柏拉救主义的角度来解释12节的最后几个字，因为众人都犯了罪的。那柏拉救 Pelagius P-E-L-A-G-I-U-S 360出生420去世，英国神学家，是一位修道士住在罗马、迦太基还有巴勒斯坦，极力的反对阿古斯丁派人类是完全堕落这个教义的。柏拉就提出的一个自由意志论是后来被定为异端的，他否认原罪，并且说上帝的恩典不是人所不配得到的恩赐，也不是得救所必须要有的，所以上帝的恩典不是得救所必须要有的。他常常说，如果我应该做，我就能做， If I ought, I can。 所以他主张人得救不是靠神主权的恩典，乃是靠自己的自由意志。人得救不是出于神，乃是出于自己。在1431年以弗所大会被定为异端。那这个古老的异端现在呢有半柏拉修主义一个是天主教，一个是阿米念主义。天主教跟阿米念主义一般呢都会说要有信心，然后还是要靠自己的。那相信柏拉修主义的就会看第12节，罗马书5章12节，因为众人都犯了罪，就是指我们个别的罪或者本罪。下面穆里呢要一点一点的驳斥为什么不可能是如此的。一共有4个论点。
第一个 ，It is not historically true， 这个不符合历史事实的。Not all die because they actually and voluntarily sin， 不是所有的人都是因为自己具体自愿所犯的罪而死的。Infants die， 婴孩会夭折 ，and they do not voluntarily sin， 而他们并没有自愿的犯罪啊。那么 to 第二个理由 ，in verses 13 and 14, Paul says the opposite。保罗在第13、14节所说的刚好是相反的。Death reigned over those who did not sin after the similitude of Adam's transgression。死也在那些没有好像亚当那样子犯罪的人身上做王的。It is futile to try to evade the direct bearing of this fact upon the view in question。我们必须正视这个事实的含义，怎么应用在考虑柏拉图主义的观点上。If all die because they are guilty of actual transgression, then they die because they sin just as Adam did。罪人死，若是因为具体的过犯而有罪而死，那么他们就好像亚当那样犯了罪咯。But Paul says the reverse。但是保罗所说的是相反的。Some died, even though they did not sin after the pattern of Adam。有些人死，不是像亚当那样犯罪，却死了。Number 3， 第三个原因，为什么不是指我们每个人具体所犯的罪？ The most conclusive refutation of the view in question， 最强而有力的驳斥柏拉图主义的观点，最强而有力的理由是 It's the explicit and repeated affirmations of the context， 就是上下文多次的明文的宣告说that condemnation and death reign over all because of the one sin of the one man, Adam。 定罪和死在众人身上作王，理由是因为亚当一个人的一次的犯罪 on at least 5 occasions。 In verses 15 to 19, this is asserted。 从第15到19节至少5次保罗直接说的，就是15、16、17、18、19节。 Verse 15， 第15节 By the trespass of the one, the many died。 因一人的过犯，众人都死了。 Verse 16， 16节 The judgment was from one unto condemnation。 因一人犯罪就定罪，或者说审判是由一人而定罪的。 Verse 17， 17节 By the trespass of the one, death reigned through the one。 因一人的过犯，死就因这一人做了王。 Verse 18， 18节 Through one trespass, judgment came upon all men unto condemnation。 因一次的过犯，众人都被定罪。 Verse 19， 19节 Through the disobedience of the one man, the many were constituted sinners。 因一个人的悖逆，众人成为罪人。新译本，因着那一人的悖逆，众人都被列为罪人。5次。 This reiteration establishes beyond doubt that the apostle regarded the condemnation and death as having passed on to all men by the one trespass of the one man, Adam。 这种的重复毫无疑问的证明，保罗认为定罪和死临到众人，是因为亚当一人一次的过犯。This sustained appeal to the one sin of the one man
rules out the possibility of construing it as equivalent to the actual personal transgressions of countless individuals。保罗这样子多次的指出一个人的一次的犯罪，就完全排除了下面这个可能。有人说这里所指的是无数的人亲自具体所犯的罪，这个可能性就完全排除掉了。Number 4， 第4个反对的理由，反对柏拉修主义的理由。This view is inconsistent with the analogy which supplies the framework of this passage as a whole。 这种柏拉修主义的观点完全不符合整段经文，就是12到21节的架构。The polemic of this epistle is directed against the thesis that we are justified by works。 整卷罗马书的辩论就是针对靠行为称义。And the doctrine being established is， 而罗马书要证明的教义是 Men are justified and attain to life by the righteousness of the one, Jesus Christ。 人称义，人的生命是靠一个人的义，就是耶稣基督的义。How contradictory would be the appeal to the parallel obtaining on the side of condemnation and death if Paul finds the basis of the condemnation and death of all in the actual transgression of each individual。 假如保罗认为定罪和死是根据每一个人具体的过犯，那么当保罗诉诸这个平行与定罪和死的相反一面的时候，会是多么的自我矛盾呢？ If this latter were Paul's teaching， 假如后者是保罗所教导的， here the parallel that would be necessary on the other side would be justified by works。 那么另外一边平行，另外一边就是靠行为称义了， that each individual will be justified by his own actions。 每一个人都是靠自己的行为称义 and attain to life on that basis， 也是靠自己行为这个基础的生命的。But we know that this is the reverse of Paul's teaching。 但是我们知道这个是与保罗的教导相反的。On these grounds， 根据这些的理由， we must reject the supposition that when Paul says in that all sinned, he means the actual voluntary sins of all men。 我们必须拒绝下面这个看法，就是当保罗说因为众人都犯了罪，他是指众人的具体的自愿所犯的罪。好，上面是驳斥了柏拉修主义，下面呢，穆里要修改阿古斯丁的原罪论。In the Augustinian tradition, it has often been maintained that the clause in question refers to original sin。 在整个阿古斯丁的大传统里面，往往有人这样坚持，这里的从句是指原罪 to wit, that all posterity became depraved in Adam。 意思就是说在亚当里所有的后裔都堕落了。 Hence the thought would be， 这样子意思就会是 Death penetrated to all because all derived from Adam a corrupt nature。 死临到众人，渗透到众人，因为众人从亚当里得到一个败坏的人性。 And the ground upon which condemnation and death wield their universal sway， 那么定罪和死为什么会掌管全人类呢？根据就是 is that all, even infants, are afflicted with this hereditary taint。 的根据就是全人类甚至乎婴孩都遭受到这个先天的污染。 This view stands on more biblical ground than the foregoing。 这个观点就是用阿古斯丁的原罪论来解释
第12节最后那几个字呢，就比前面的柏拉图主义的观点更有圣经根据的。It is true that all are by nature defiled and depraved by sin. 没有错，全人类包括婴孩都在本性上由罪所污染，因为罪而败坏堕落了。And this of itself thus entail universal condemnation and death. 这个本身就带来牵涉到定罪和死的。穆里的批判。But there are also good reasons for thinking that this is not the sin the apostle has in mind when he says in that all sinned. 但是我们有足够的理由相信，这个并不是保罗所说因为众人都犯了罪的意思的。There are two conclusive objections. 有2个强而有力的反对的理由的。Number one， 第一个反对的理由 ，It is inconsistent with the repeated affirmation of verses 15 to 19. 这个与第15节到第17、第19节多次所宣称的是不一致的。To the effect that condemnation and death came to reign over all by the reason of the one sin of the one man, Adam. 15到19节所说的是定罪和死在众人身上作王，是因为亚当一个人的一次的犯罪。This sustained emphasis upon the one trespass of the one man, 保罗这里坚持的强调亚当一个人的一次的过犯 does not comport with the notion of original sin or hereditary depravity. 与原罪就遗传的堕落的概念是不一致的。The latter cannot by any means be characterized as the one sin of the one man. 不可以用一个人一次犯罪来描述原罪。那么 2 第二个反对的理由 It is inconsistent with the parallel which is drawn in this passage as a whole. 这种用原罪来解释因为众人都犯了罪呢，是与整段经文所勾画出的平行性呢是不一致的。We are not justified on the ground that we are made inherently righteous. 我们被称义的原因根据不是因为我们成为了一个本质上义的义人。这个是天主教的称义观。But if we are condemned and suffer death because we're depraved and inherently sinful, the only analogy or parallel to this would be that we are justified because we become inherently holy. 可是我们若是因为我们本质上的堕落的，本质上是罪人而被定罪遭受死，在整个平行比较上，唯一可以比较的是，我们是因为成为了本质上义的义人，因此被称义的。And this is plainly not Paul's doctrine. 很明显的，这个不是保罗的教义。We are justified and attain to life by the obedience and righteousness of the one, namely Jesus Christ. 我们被称义的生命是根据一人耶稣基督的顺服和他的义的。If neither the actual transgressions of men nor the depravity with which all are inflicted will comport with the teaching of this passage, the question still remains, what sin is in view when Paul says in that all sinned? 那么既然每一个人具体的本罪与这段经文的主旨不一致，而人类的原罪所遗传的堕落也与这段经文的主旨不一致，那么我们仍然要问，保罗说因为众人都犯了罪是什么意思呢？ The following considerations lead to one conclusion. 下面我们有一些的考虑导致一个的结论，结论就是 For some reason, 为了某一些的原因
the one sin of the one man Adam is accounted to be the sin of all. 亚当一个人一次所犯的罪被归算为是全人类犯了的罪。好，下面呢有一些的考虑告诉我们呢，亚当所犯的罪被上帝归算为是每一个人所犯的罪的。三方面的考虑。Number one， 第一方面的考虑。It is unquestionable that the universal sway of death is represented in verse 12 as based upon the fact that all sinned. 毫无疑问，死在众人身上作王，是根据一件事实，就是众人都犯了罪。第12节 Death passed on to all men on the ground of the fact that all sinned. 死就临到全人类，因为人人都犯了罪。12节，这个是第一方面的考虑。第二 Second, in verses 15 to 19, it is asserted with equal clearness that the universal reign of death is based on the one trespass of the one man, Adam. 15到19节同样清楚地声称，死在全人类作王，是根据亚当一个人一次所犯的罪。And in like manner, universal condemnation is based on the same fact of the one sin of the one man. 同样的，全人类被定罪，根据同一个事实，就是一个人的一次的犯罪。Number three， 第三方面的考虑。We cannot suppose that the apostle is dealing with two different facts when in verse 12 the death of all is grounded upon the sin of all, and when in the subsequent verses the death of all is grounded upon the one sin of the one man. 我们不可以认为保罗这里在处理两件不同的事实。12节众人的死是根据众人所犯的罪，在下面几节众人的死是根据一个人的一次的犯罪，这两个不可能是两件不同的事实的。The whole passage is a unit. 12到21节整段经文是一个单元。The central strand, 而主要的整段经文主要的脉络是 the analogy that exists between the passing of condemnation and death to all by the sin of the one man and the passing of justification and life to the justified by the righteousness of Christ. 主要的脉络是在于这个比较，就是一方面因一人的罪定罪可死，就传到众人全人类了。另外一方面呢，因基督的义称义和生命，就临到那些被称义的人。Furthermore， 不但如此 Verse 12 is an unfinished comparison. 第12节是一项未完成的比较。It would be out of the question to suppose that the apostle, dealing as he is with the universal reign of death, should so explicitly and repeatedly affirm in the succeeding verses something quite different from that which he affirms in the unfinished introduction to his argument. 因此没有可能认为当保罗在讨论死在人类中作王的时候，就是在下面的几节，当他讨论这件事情的时候，会多次的明文宣称一件与他在12节就是没有结束的导言所宣称的不同的事，不可能是两件事。If verse 12 were in a context of its own, 假如第12节是独立的一段，在另外一段经文里面 and if there were an obvious transition from one subject to another, 而假如经文显示出保罗明显的有一个转折点，从一个题目转到另外一个题目， then we might say that in verse 12 he deals with one fact and in verses 15 to 19 with another. 那么我们还有可能说
保罗在第12节处理一件事，在15到16节再处理另外一件事实的，还有这个可能。We cannot posit such transition， 但是我们不可以假设这样的一个的转折 for the simple reason， 原因很简单， that verse 12 relies upon the succeeding verses to complete the subject which it introduced。 第12节是要靠着下面的几节，特别是15到19节来完成这项的比较的。12节是一个没有完成的比较，要靠下面15节开始那段来完成它的比较的。And finally, as noted earlier， 最后正如前文已经注意到， verse 14 makes it impossible to interpret all sin of verse 12 as we might be disposed to interpret it if it stood apart from what follows。 第14节就排除了下列的可能性，就是把第12节因为众人都犯了罪，任由我们的意思去解释，就算是12节与整段经文分开来处理，14节已经排除了这个可能性的。 All sinned cannot mean the actual voluntary transgressions of men, because if this were the case, Paul would have contradicted himself。 众人都犯了罪是不可能指人具体的自愿的罪行的，因为若是如此，保罗就自我矛盾了。 For all these reasons， 为了这些的原因， we must conclude， 我们必须做这样的结论的， that the all sinned of verse 12 and the one trespass of the one man of verses 15 to 19 must refer to the same fact or event。 12节的众人都犯了罪和15到19节的一人一次的过犯是同一个时间。 And that the one fact can be expressed in terms of both singularity and plurality, as the sin of the one and the sin of all。 同一件事可以用单数一个人来表达，也可以用复数众人来表达。同一件事情是一个人的罪，也是众人的罪。 And the only solution is， 唯一解决这个问题的方案是There must be some kind of solidarity existing between the one and the all。 一人和众人之间肯定有着某一种的认同关系。 With the result that， 结果是 the sin of the one may be at the same time and with equal relevance be regarded as the sin of all。结果就是一个人的罪同时也带着同样的意义，被认为是众人的罪。一个人的罪被认为是众人的罪。 What this solidarity is, it is not our purpose at present to determine。 那这个认同关系是什么呢？决定这个问题的答案不是我们在目前的目的。But once the fact of solidarity is appreciated, then we understand why the apostle can speak of the one sin and the sin of all。 不过我们一旦体会到这个认同关系这件事实，就能够理解保罗为什么论到一个人的罪和众人的罪。 We must not tone down either the singularity or the universality。我们不可以冲淡一个人单数，也不可以冲淡众人复数普世性。 We are now in a position to grasp the force of the comparison or correspondence implied in the continuative and so in verse 12。 现在我们可以掌握到第12节那个这样一来，这个继续性的表述所暗示的比较。A comparison is instituted。 保罗在这里设立了一个比较 between the way in which sin and death entered
and the way in which they became universal. 罪和死如何进入到人类，和罪和死如何遍及全人类。Adam sinned, and with sin came death. There is an inevitable sequence. 亚当犯了罪，而死因为罪就临到了，这个是必然的后果。But the same sequence applies to all. 是这个先后次序，不是后果是临到众人的，是用在众人身上的。The sin of Adam is the sin of all. 既然亚当的罪是全人类的罪， death spreads to all as inevitably as it fell to the lot of Adam and thus entered the world. 亚当的罪既然是众人的罪，死就必然传到众人，正如必然临到亚当一样。因此，死就是这样进入到世界了。The immediate sequence exemplified in Adam in the entrance of death applies also to the universal reign of death. 亚当身上所经历到的就是马上死就临到是有先后次序的。死在全世界作王也有着如此的次序。The solidarity existing between Adam and posterity establishes a correspondence between that which is exemplified in the case of Adam himself and that which happens to the whole human race. 亚当和他后裔之间的认同关系就设立一个相配的关系 correspondence。 一方面是亚当个人的经历，另外一方面是发生在全人类身上的事。 Adam sinned and death entered. 亚当犯了罪，死就进入到了。 In Adam all sinned, and therefore death passed through to all. 在亚当里全人类犯了罪了，因此死就传到全人类。 This is the force of the and so. And so 因此这样是这个意思。 There is an exact parallel between what occurred in the case of Adam himself and that which occurred in the case of all. 亚当身上所发生的和全人类中所发生的两者是完全相对称的。 And the parallel in this case can only be properly understood if we appreciate the solidarity in sin. 而我们必须体会在罪里的认同关系，就是亚当和全人类在罪这方面的认同关系，才能够正确理解这里的平行的对比。 Paul says elsewhere, 1 Corinthians 15:22, In Adam all died. 保罗在其他的经文哥林多前书第15章22节说，在亚当里众人都死了。 The only adequate explanation is that provided by Romans 5:12, that in Adam all sin. 唯一完备的解释哥林多前书15章22节的，就是罗马书5章12节所提供的，就是在亚当里全人类都犯了罪。好，我们停一下。